nisa'u ala darbaini, dan meulah perempuan itu di atas dua segala pembagian. Teuh-teuh teuma dua. Tsayyibati wa abkarin. Dan bermula perempuan itu dua pembagian. Ureueng inong nyoe na dua boh bagian. Bagian nyang keuphon adalah janda dan perawan. Nyan bak. Fal bikru, maka bermula perawan. Yajuzu lil abi wal jaddi ijbaruha ala nikahi. Boleh bagi bapak dan kakek memaksanya ureueng inong nyang bikir di ateueh nikah. Misai jih na sidroe ureueng inong perawan tari that-that. Geutanyoe ka galak deungon gobnyan. Tapi watèe tadayang, dek ka teungoh lôn meukeurok, han bai lôn. Nyan tapeutoe ju yah. Tapeutoe, ayah. Nyoe sang kapah gai lôn ngon aneuk nanggroe nyoe. Nyan kiban tapeugah. Kapah gai lôn ngon ureueng nanggroe nyoe. Ngon aneuk nanggroe. Ngon aneuk ureueng nanggroe nyoe. Meunyoe hai teuh lôn lakèe meunoe. Oh, hai teuh. Nyan insya Allah geubeudôh yah geupaksa nyoe. Kon geupaksa tadi geuseupôt-seupôt ngon idéh. Maksud geupaksa, mah ka tem teuma ngon abang jih. Mai i. Mah ka tem, that trép ka geujak beuet ngon nyan. Padub na geujak beuet? Na meu-360 uroe ka, meunyo tabileueng rot uroe, meunyo tabileueng rot thon, sithon lagèe barô. Ah, ka trép cit ya. Ah. Nyan bak. Nyan ateueh nan cako. Bukita geubeuet. Hakikat mantan takrib. Laén awamé, aku mata mina lagèe haba nyan. Wa tsabiatu la yajuzu tazwijuha illa ba'da bulughiha wa izniha. Dan bermula janda itu tidak boleh pekawinnya janda kecuali sesudah baliknya janda dan izinnya janda. Pengertian janda adalah sidroe ureueng inong nyang ka rhot peurawan. Gara-gara peue teuma rhot peurawan? Misai jih ka lheueh meukawen ngon lakoe laén, na geupeubuet seuketek. Nyan ban. Nyan adalah deungon cara nyang haleue. Dan meunyo cara nyang hareuem adalah nibak geulalai dangen ka lé keunong silai dangen. Nyang geukheun adalah nyang hareuem. Ya. Dah hanjeuet tapeukawen janda nyan, kecuali sesudah baleknya dan seidinnya. Misai jih janda nyan na aneuk lôn janda nyan, dah hana idin janda nyan, tanyoe hanjeuet tameukawen. Misai jih janda nyan ka balek, tapi hana ibi idin keu tanyoe untuk tameukawen. Tapi jika ibi idin, tapi hana balek, hanjeuet cit tameukawen. Angkeu nyan, nyang geukheun deungon peurawan adalah geupeukawen. Dan tapi meunyo geukheun deungon janda dimeukawen. Nyan ban. Meunyo seorang perawan nyan keuputosan meukawen bak ureueng chik, meunyo janda nyan keuputosan meukawen bak droe, adak han geubi lé ureueng chik beugeutem, karena jih ka jeuet dimiliki keuputosan lé droe. Etno teuka. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bishawab.